Bangogok, Bekiya, Bapiek, Yega, Bakeng, Basumbul, Babakeng, Bangobur, Bang, Ngwi, Ngok, Ipondo, Nanga, Nanga, Mbimbi, Mbongo, Ukora, Ungus, Ubuse, Umbelek. Ini Ngonjel, Bayong, Mbok, Bangeni, Bamabe, Babanemb, Baboachu, Imakukendi, Nwambo. Ikokuani, litén jolisôna li nkôrbahana inyu leege mingen mi mi nlôl haa. Ndi mingen mi, mi nleegana lôña ni mbok, inyule mbok i yé niñ man Basaa. Ikédé niñ man Basaa, yom mbok i niiga bés i yé ndik ngwiha. I kôkôa ini, di nlôôhana ni Tata wés, Mbombok nkeñi, Mbombok Batum, Batum, béñgnana nye moo. Bambombok ba ga ba jôga yaani bôdôl jôm i ngeñ bôdôl i ngeñ yada i njamuha inyu kena minson nwés bisu. Jon i koral ni nkor-bihna le Nde Domav li tagbe loñge ikédé lipuyog, hala wee maliga, telepsép, ngui, ni suhulnyu. Jon kunde yada ngéda mbôgôl kôrba i nleñ sai, i kalak le, Litén Yéhôva me sai! Me Yéhôva me sai! Ni kônde Yéhôva me sai! Baa mpénda a yé? Makénd ma nkwañ maliga ma likoñ ba bé heleñ maséé. Bakuge ba téñbaga ma baroga ni heleñ matjee. Het liyoñ a yé? Yoñ liyoñ ni moo. Masoda ma yé. Tômbôl i yé. Bôt i yé. Nkuhu i yé. Masoda ma yé. Me ti bé noñ kii eglia. Kii bok i yé. Mbok kii litôk li lép. Nkuhu kii tjari bi yé. Ee, limbala li ba li nomla li nomla li sôk li kôbôk bok ya. Minkôm mwongo mwongo mi sôk mi gwanga li kuk ja. Gweng bak bi gweng bi gweng bi gweng bi wanga mpai wa. Along me yong a sai ni mo. Tira ngem ni man. Tira ngem ni man. Behle hana nkoñ nu juu ki juu. Mura lo juu a ba yig mura a ba yig mundom bambaga to sure to kana minanga. Nye a njôb hana korhon inyu obo nkoñ nu we a sagi a. Ba penda ye. Penda bo nyemb ni mo. Bo me ungembe. Bo yegle be. Bo bitomde be. Bo koo be. Bo njek be. Alowe. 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 Me kwar me ma. Me mar yaga le. Ki lem i loñ. Ntôô wem man, mintôô mi bon mi nlo ngandak, ndi mbuge a ba a man wem Armand Biya lôôhana libai lini. Nkoñ nkeñi ni bôt bakeñi. Di nsébél we hana ipôla yés u loo litén li tehe we, inyule nyañ ngand ni ndanana. Bémlana mañge nu moo a a bôda héma ni lélé. I kôô ni i ngui ba bi ti bé juu ni njamuha le di kal le di yé wee di yé, di ta bé wee di ta bé. Jon di kal le bôlô nden ki mbet we mbom a ki njom i jim joñ a béh le ken nga mam momasôna kéré maliga ni telepsép ntôñ ni ntôñ, ntôñ ni ntôñ, ntôñ ni ntôñ, ñem ki ngok. Gwélana. Di nkwel ha we ma moñ mo. Ba penda yé. Penda bo nyemb ni mo. Ba ma uge mbe. Ba bi yégle be. Ba bi toñde be. Ba koo be. Alonge. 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 Me por me mal. Me mal yaga le. Di gwé mintôô mi bon, mintôô mi bon ba loñ mi ga kobol ni Felesi. Nyule mbombog a mpot bé Felesi ngéda ngeñ a ntagbe, tiga le a yoba. Jon, me ga pot yak phrase rituelle loñ a ga kobol le Nous déclarons ouvert le festival d'Omaf. Ni nog a. Jon i ntôô mut u, ba nsébél wo le Honorable Nkijol Ngan. Bémlana nye moo, a ga koble bé mam ma hôla. Me nti we mbégdé. Merci. Je ne serai pas long, j'en ferai juste une synthèse. Il est difficile d'être exhaustif parce que le patriarche a commencé par vous dire qui il est depuis nos origines lointaines. Il s'est présenté comme étant le patriarche Mbombo Ndjel Bakek Bambevi, je vous fais l'économie du reste. Il a dit les origines de sa mère, Ngondjel. Et ici, il a continué. en vous souhaitant à vous tous qui venez de très loin, des contrées qu'on ne pouvait pas imaginer, la bienvenue chez nous. Il voudrait, au nom du collège des patriarches ici représenté par sa présence et également le patriarche, le grand patriarche Batoum à côté de lui, accompagné par le chef de la collectivité et tous les autres ici, vous dire combien nous sommes heureux d'accueillir le Festival international Douala Music and Art Festival Domaf ici. Et alors, comme vous le voyez, il a invoqué les dieux et les déesses du temps et du climat pour qu'ils continuent.